Qev ntsuag na, hnub no mus lov ntsuag los. Qev ntsuag na, qev ntsuag. Hnub no ces mus lov lawm ib co ntsuag los, es yuav muab tev, yuav muab cub, es yuav muab ua ntsuag qhuav, yuav muab ntsuag qhuav noj na, nyob nyob es kuv muaj dab tsi noj los thiaj yuav tau noj no na. Es nej ho saib saib peb tev ntsuag thiab os, cov me phooj ywg, nyab wb tev ntsuag na, wb tev ntsuag wb yuav muab cub tsaus ntuj thiab, tsaus ntuj thiab ntsuag nej tsis tshua pom na. Wb yuav muab cub, tev ntsuag tso yuav muab cub na, tev ntsuag tso yuav muab cub os, yuav muab cub tso es tshav ntuj ces tag kis tshav ntuj ces yuav muab ziab, yuav muab ziab ua ntsuag qhuav cia no thiaj mus lov tau ntau na, lov tau ib hnab dawb nkaus na. Ces tab tom muab tev cov laus rau hauv hnab, qhov kawm cov tseg, ces muab cov mos coj los cia saum no, yuav muab cub os, tsis tau cub dua thiab, hnov lawv hais li ntawd ces muab cub tau ib hnab dawb no, tau ib hnab dawb no nkaus. Peb hnub no mas tshav ntuj kub, tshav ntuj mas kub tsis kub li lauj, tab sis mas ua cas hnub no ntuj tsis rov qab los nag thiab os, yog tshav ntuj los peb hnub no mas yeej qhuav kawg. Lam ua ib co noj saib puas qab na, sim ua ib co noj saib puas qab os. Tau dua li hnov lawv hais xwb, peb ces peb pheej muab hau es muab ntim rau hnab yas muab dai xwb, ib co niag qhua thiab ib co niag qhua thiab qhua xwb ntag los thiab. Ces tam sim no ces ho yuav muab ua raws li lawv hais, muab tev li no muab cub ces muab cub kom nws muaj zog xwb ces muab npo los cia ces tag kis ces mam ho muab ntshis kom ib nyuag me zog ces mam muab ua coj mus ziab os, ntsuag xyoob mos mos kawg na, xyoob mos mos dawb dawb kawg os. Pom koj thiab, pom koj ua no thiaj li pom koj tev, pom koj tev, pom koj li koj hais lus tev ntsuag no thiab mas kuv yeej hais. Los no, wb tev ntsuag, wb tev ntsuag thiab ces wb yuav muab cub na. Kuv tev kuv ua ib zaug li ib yam lawv hais seb zoo li cas na, tsis tau ua dua li na. Peb niam no tuam tsis mus kas. Tsis yog tias ua peb hnub nws los nws coj los noj qho, ua raws li lawv hais hais seb ua cas phooj ywg, peb tsev no peb pheej muab hau thiab, peb pheej muab hau ces peb pheej muab ntim hnab muab dai cia xwb ob hnub ces yog ua kua ces tej hnab qaub qaub lawm, muaj tej hnab kuj tsis qaub qaub thiab, muab ua li ntawd xwb. Tus thaum laig nplej noj xwb na, tab sis mas lawv qhia ua li no ces sim ua ib zaug seb zoo li cas, ib zaug seb noj seb hais li cas, ho qab li cas thiaj li paub ua. Tau paub ua ib zaug ces lawv qhia ces ua thiaj paub ua. Tsis tau paub ua dua ib zaug li os. Ua raws li lawv hais seb puas qab thiab na, yog qab ces teb chaws no muaj ntsuag li ces yuav kawm yuav ntawd thiaj tau noj na. Ua muaj ntsuag qhuav noj tas noj tas xyoo ces kuj zaum yuav tau noj ib yam lawv hais mas yog lawv tias muaj ntsuag qhuav los noj tas noj tas xyoo na. Peb los raws ib yam lawv hais, raws ib yam lawv hais seb zoo li cas na. Lwm hnub peb ziab qhuav ces peb ho muab tus tom rau nej saib thiab os. Ces yog tsam ntuj ces nyaj, plaub caug hnub twb nyaj qhuav thiab, tab sis ntshe tsam tshav ntuj xwb. ua si pub thaum ua na. Pais. Yog raws lub qhov cub no. Ntshe yog hau tau hau pem lawv thiab ho. Ces hau ob txhais tsis tag. Ces ib me ntsis, ib me ntsis yog ib npo thaum twg no ces yuav thaij ntseg npo no txaus tuj tag kis tuaj. Hnub lub kaub loj kom ua cub na tseem hnub. Lub kaub loj, lub kaub loj, cov twg. Ces yus lub hnub lawm laiv mos lawm ces ob kis, ob kis loj tom ib. Lub kaub loj ces lub kaub xwb. Thaij dua. Tus ib ntsis ib npo mas thaij dua rau nej saib os. Ces cov ntsuag siav lawm. Kub li no, hmoob ntaub kub lub kaub loj, kub siav lawm kub zoo na. Ces tag kis yuav muab ntshis siab na. Tsis muaj xav kas xim thiab ces ntshe tau hiab zog ntxaj. Twb muaj lub xov tooj no hais, twb thaij tsis laib, kuv niag qub ntawd thaij, thaij tau qhov niag ua yam kuv hais mas. Yog tias muab xav kas xim zoo siab mas lub xav kas xim qhov zoo siab. Ziab laib kawg mas. Ntshe txaus yeej txaus thiab ntshe tuab tuab ntshe tsam nws tsis qhuav zoo. Koj twb yuav muab ntshis ne niam. Muab ntshis ziab. Plaub txog yog plaub txog, tag kis kom txias zog mam phoj mas. Ces tag kis ces peb mam li muab cov ntsuag no ntshis na, tag kis na. No ces niam nkawd cub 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 lawm no ces twb yog 8 moos, twb yog 9 moos tshuav os. Ces tag kis mam li ntshis nej saib na. Nag hmo peb muab ntsuag cub cub, tag kis no muab hlais tau zoo li no na, muab hlais tau zoo li no, yuav coj mus ziab na. Muab hlais tau zoo li no rau cov phaj tsum dawb dawb noj mov no na. Ces muab phaj tsum ntxuav kom dawb dawb os, cov phaj tsum no yog phaj tsum noj mov xwb na, muab ntxuav dawb dawb ces muab ziab rau saum no yuav coj mus ziab tshav ntuj na. Es nej ho saib thiab os, saib puas ntxim qab os. Nag hmo ces muab cub hauv lub kaub loj tag ces muab npo cia ib hmos no ces nws tsis dej tag ces mam li ho los muab hlais, muab riam hlais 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 ib yam yus phais ntses no ces mam li yuav muab coj mus ziab na. Muab coj mus ziab os, muab hlais nyias nyias no ziab thiaj qhuav na, yog tias koj tsis muab hlais nyias nyias no ces ziab tsis qhuav. Muab hlais nyias zoo nkaus tus ntses kiag ntawd na, phooj ywg sawv daws. Ces peb muab hlais tau li no ces peb yuav muab coj mus ziab na, coj mus ziab, muab cia dai rau tej hnab cia. Thaum twg yog tsis muaj dab tsi noj ces ho muab los noj seb qab li cas na, rau qhov tias Peb muaj ib tug niam hlob nws nyob tim Meskas, nws qhia peb ua, peb twb tsis tau txawj ua thiab, peb muab hau muab dai xwb ces muaj kua ces qaub qaub os. Tam sim no ces peb tus niam hlob ho tias kom muab cub li no, muab ziab li no no ces peb thiaj ua li no na. Es tau plaub phaj tsum diam, tab sis ib phaj tsum kuv muab nqa ua ntej coj mus, no, kuv muab nqa ua ntej coj pais ziab lawm, ces tshuav peb phaj tsum xwb os. Au, ntawd qhia nej na. Tham li no na, tham li no xwb os, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua. Muaj dab tsi peb ho muaj qhov tshiab peb mam ho thaij rau nej saib na. Muaj qhov tshiab ces ho thaij rau nej saib os phooj ywg sawv daws.